Shalom. Horas ma hubanta haganupan. Ibadah GKPS Cililitan Minggu 22 Februari 2026, model ibadahta model liturgi B. Bapa inang hasoman haganupan, sadari on adong do pelantikan seksi na maposo GKPS Resort Cililitan, pakon adong homa holi acara pengumpulan dana. Bapa inang hasoman na maposo, patut do pujionta Tuhan Naibata, pardear layak ampa paridop ni uhur in. Ai ibere do hubanta hosah hagoluhan ampa hajorgitan das hubani panorang on. Isarihon janah ipasirsir do ganup na porlu banta. Anjaha tongtong do iuseihon hubanta pasu-pasu na buei. Sadari on imasuki hita ma Minggu Info Covid. Bani ibadah sadari on iadongkon hita do pesta dana untuk mengisi kas kuria GKPS Cililitan 2026. Topik mingguanta, dohor do Tuhan in bani na mandilosi. Tema kegiatan GKPS tahun 2026, Gereja na sari, martangkupas janah siboan pasu-pasu. Subtema, gabe gareja na matoras mambobai kuria gabe angkula ni Kristus na manggoluh. Riap ma hita mambere pamujian sidearan hubani Tuhanta. Roh ma hita marsombah i lobeiNi marhasoman uhur na martarima kasih. Sonari panorang ni saat. Bapa inang na maposo haganupan, iontang hanami, jongjong ma kuria. Pasangap hita ma Tuhanta marhasoman arba pakon doding, sombahkon ma pujian marhiteihon inggo maraloling. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 395, bait 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Diloonni do ahu, jadi balosanku ma ia, hasomananku do ia sanggah tarsosak, paluahonku do ia, anjaha marmulia bahenonku. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak na tarsulur, martumpu do hanami ijon mangindo hu Bamu humbani gok ni uhurnami. Parayak Ham ma hanami, ase totap haporsayaonnami, janah margogoh hanami mangabangkon na madear, songon na pinindo ni uhurMu hubennami. Parorot Ham ma hanami ronsi ujung ni goluhnami, marhitei AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Sai puhoi Ham uhurnami mandodingkon gogohMu, ampa idop ni uhurMu ronsi halayakonMu. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 200, bait 1, 2, 3 pakon 4. Sanggah bait paopatkon, sanggah bait patoluhon, jongjong ma kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganup jolma. Domma ihatahon Ham, ase totap ma hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so hiharosuhkon Ham. Halani hurang sirsir do hanami mangingatkon hasoman. Gati do pambahenannami, parsahapnami, mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati do hanami mamake hasoman padaskon sura-sura ni uhurnami tumang. Ambahni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangganami bei. Halani in ma ase roh hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu lobeiMu, mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Tompa Ham ma uhur na baru bennami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham, age dompak hasomannami jolma. Ipindo uhurnami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur banggal anjaha pardear layak do Jahowa, na nget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibaloskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma sasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni hapargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Bapa inang, domma isasap dosanta. Halani ai porsaya ma hita, marhasoman Jesus, sai monang do hita. Marhasoman Jesus, talus sibolis in. Marhasoman Tuhan Jesus, hita monang do tongtong. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 380, bait 1, 2 pakon 3. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, sai monang hita on. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, talus sibolis in. Marhasoman Tuhan Jesus, hita monang do tongtong. Marhasoman Tuhan Jesus, sai monang hita on. Anggo Tuhan Jesus, anggo Tuhan Jesus, hasomanki tongtong. Ningon do maporus, ningon do maporus, sibolis musuh in. Tuhan Jesus hasomanta, laho mangimbang dosa in, ase saud sonang hita ronsi sadokah ni. Gok pe parutolon, gok pe parutolon, bani Mangajamkon Jesus, mangajamkon Jesus, monang do hita on. Sai margogo ulang-ulang, ase monang hita on. Ase das ganupan hita humbani na sonai. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinibuhkon ni si Maria, anggo na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima acara khusus, mandoding hita humbani Haleluya nomor 339, bait 1 pakon 5. Jesus, haposanku, Ham ma hasomanku, ulang ahu tarponjo, seng dong hasomanku. Jesus, haposanku, hasomani ahu, Ham ma hasomanku, bani pardalananku. Jesus do Tuhanku, Bahan batar-batarhu, na gabe onjolan ni haporsayaon, lang be ahu mabiar, ge bahen parmaraan. Jesus do Tuhanku, bahen pangajamanku. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta, sonari iadongkon hita ma pelantikan pengurus seksi na maposo GKPS Resort Cililitan, masa pelayanan 2026, 2026, 2029. Ase iontang hanami ma nasiam na sihol lantik on, janah jongjong ma i lobei on. Doding ma. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 241, bait 3. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, panondang ampa simada hasintongan. Ham do na manotapkon juak-juakmu, marhorja bani bagei ni horja pangidangion i kuriamu. Togu-togu anjaha bobai Ham ma hasoman nami on, na jongjong nuan i lobeimu, pakon i lobei ni kuriamu, na dob tarpilih gabe pengurus seksi na maposo GKPS Resort Cililitan, masa pelayanan 2026-2029. Bere Ham ma hauron na humbani Tonduy Napansing hubani sidea, laho mangkobaskon horjamu i tongah-tongah ni GKPS. Balosi Ham ma tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasiam hasoman sahaporsayaon, dalam rangka mandalankon pakon maningkatkon tugas pandiloon pakon suruhan ni gereja, bentuk GKPS do persekutuan kategorial na igoran seksi-seksi. Marhitei seksi, iarapkon do boi lobih khusus ipikirhon dalan laho pamajuhon pagori ni kuria GKPS, ase lambin matoras ibagas goluh partonduyon, sonai age pargoluhan siganup ari, romban hubani hata ni Naibata. Ase boi lobih torsa pardalani horja in, itotapkon do na gabe pengurus seksi lingkup resort, janah iaturhon do ma masa pelayanan ni pengurus seksi-seksi GKPS. Domu hujai, jongjong do nuan ijon sidea, na dob tarpilih gabe pengurus seksi na maposo GKPS Resort Cililitan, masa pelayanan 2026-2029, laho manjalo tugas, wewenang, pakon tanggung jawab, domu hubani peraturan ni GKPS pasal ai. Pasal horja pakon tanggung jawab. Nasiam dob tarpilih gabe pengurus seksi na maposo GKPS Resort Cililitan, masa pelayanan 2026-2029. Naibata do na mamilih anjaha manotapkon nasiam gabe juak-juakni, laho mangidangi i tongah-tongah ni kuriani. Halani ai, hubani simada kuria in do nasiam parlobei martanggung jawab. Bani pelaksanaan ni horja nasiam, bani pengurus do nasiam martanggung jawab, iba rapat pengurus lengkap seksi na maposo resort. Ase sauhur anjaha sasora ma nasiam mandalankon horja na niondoskon bani nasiam sadari on. Iusahahon nasiam do dalan panogu-noguon bani pagori ni kuria na niondoskon hubani nasiam, ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhanta Jesus Kristus, ase lambin taridah goluh hakristenon, janah bani pargoluhan ni sidea taridah hasaksian na manggoluh i tanoh. Gabe sitiruon ma nasiam bani horja na niondoskon bani nasiam. Halani ai, porluhon nasiam ma na talup, songon sahalak pambobai, na tongtong marpangguruan hubani Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Ai ihasomani idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ma nasiam, mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam bei. Doding ma hita. Dodingta humbani Haleluya nomor 8, bait 2 ni bait. Ase ibasahon ma sidea. Surat Keputusan Pengurus GKPS Resort Cililitan nomor 005 garis miring 3 garis datar 7 garis miring 2026 tentang pengangkatan pengurus seksi na maposo GKPS Resort Cililitan. Pengurus GKPS Resort Cililitan menimbang bahwa dengan berakhirnya masa pelayanan pengurus seksi na maposo Resort Cililitan periode 2023-2026, untuk keberlanjutan pelayanan seksi na maposo, dirasa perlu untuk menetapkan pengurus seksi na maposo GKPS Resort Cililitan untuk masa pelayanan periode 2026-2029. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS, dua, petunjuk pelaksanaan periodisasi GKPS masa pelayanan 2025-2030, tiga, hasil sidang resort pada tanggal 22 Maret 2025. Memperhatikan hasil rapat pengurus lengkap seksi na maposo GKPS Resort Cililitan pada tanggal 15 Februari 2026. Memutuskan dan menetapkan. Pertama, pengurus seksi na maposo GKPS Resort Cililitan untuk masa pelayanan periode 2026-2029 antara lain: Ketua, Reinhard Joshua Purba. Wakil Ketua, John Rizky Reynaldo Sinaga. Sekretaris, Keren Soriria Deborah Pardede. Wakil Sekretaris, Andrew Mauricio Saragih. Bendahara, Melpa Evita Turnip. Anggota, Resi Sari Ulina Simarmata. Kedua, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 22 Februari 2026. Pengurus GKPS Resort Cililitan, Pendeta Resort, ditandatangani. Bagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sadari on Minggu Invocavit tanggal 22 Februari 2026, lantik ma nasiam gabe pengurus seksi na maposo GKPS Resort Cililitan masa pelayanan 2026-2029. Tuhan Naibata ma na mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goran-Ni. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, ibagas goran ni Jesus Raja ni kuria in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhur-Mu, na tongtong marmudu-mudu kuria-Mu, marhitei horja ni juak-juak-Mu. Idah Ham do sidea on na jongjong nuan ijon, na dob ipabangkit kuria-Mu, gabe pengurus seksi na maposo GKPS Resort Cililitan, masa pelayanan 2026-2029. Anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawabni bei. Halani ai, tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur, janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasu-Mu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuria-Mu, pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goran-Mu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ase dompakkon nasiam ma. Nasiam hasoman, kuria on, on ma sidea pengurus seksi na maposo GKPS Resort Cililitan, masa pelayanan 2026-2029. Urupi anjaha dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidingonni, marhitei tonggo ampa pambahenan. Hita marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horja ibagas na torsa. Ai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni. Ma use. Banta haganupan kuria ni Tuhan, sihol do humbani na maposonta on laho mamuji, bersyukur hubani Tuhan untuk kesempatan na ibere sidea sebagai pelayan Tuhan, pelayan i tongah-tongah ni kuria, marhitei doding pujian ni sidea. Shalom Bapa Inang pakon haganupan hasoman na maposo. Pertama-tama saya mengucapkan puji dan syukur kepada Tuhan Yesus atas kepercayaan yang diberikan kepada kami untuk melayani sebagai pengurus Namaposo Resort. Ini bukan tentang jabatan, tetapi tentang tanggung jawab dan kesempatan untuk bertumbuh dalam iman dan persaudaraan. Mohon doa, bimbingan, support Bapa Inang kami terkait program kerja Namaposo Resort Cililitan ini. Harapan ke depannya bisa membawa Namaposo Resort Cililitan menjadi wadah untuk tempat bertumbuh iman dan kasih, dan Namaposo Cililitan, Lubang Buaya, dan Cipayung semakin kompak dan solid, dan bisa menjadi panutan dan contoh yang baik buat Namaposo Resort lainnya. Saya percaya pelayanan pemuda bukan sekedar program ataupun kegiatan, tetapi tentang hati yang mau dipakai Tuhan. Kita semua punya kelemahan dan keterbatasan, tetapi Tuhan tidak mencari yang paling hebat. Tuhan mencari yang mau setia. Tuhan yang memanggil, Tuhan juga yang memampukan. Untuk pengurus Namaposo Cililitan, Lubang Buaya, dan Cipayung, tentu ke depannya kita akan menghadapi tantangan, perdebatan, rasa lelah, bahkan kekecewaan. Namun biarlah kita tetap bersama-sama, tetap setia, tetap saling menguatkan, dan tetap setia dalam panggilan kita. Setia dalam hal kecil, setia dalam proses, setia dalam kebersamaan, dan terutama tetap setia terhadap Tuhan Yesus, yang terutama terlebih dahulu tetap setia kepada kita. Sebagai ungkapan doa dan komitmen kami, sebentar kami akan membawa sebuah lagu pujian yang berjudul Tetap Setia. Biarlah lagu ini bukan sekadar hanya dinyanyikan dengan suara, namun menjadi komitmen doa hati kita bersama untuk tetap setia dalam pelayanan, tetap setia dalam persaudaraan, dan tetap setia sampai akhir. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ya, selamat ma bani nasiam, pengurus na maposo GKPS Resort Cililitan 2026-2029. Sai Tuhan ma mangkasomani nasiam, mambere gogoh, selamat berkarya, selamat melayani. Sonari Bapa Inang, tangaronta penegasan pesta dana oleh PMJ. Ibere hanami panorang bani nasiam. Hubanta PMJ John Maita. Paima PMJ holi, ibere nai panorang hubani ketua Pokja. Ibere nai panorang. Shalom. Selamat hari Minggu. Malas uhurta hubanta haganupan Bapa Inang, sonai homa niombah nami na maposo, das hubani panorang on, ihampok hita dope idop uhur ni holong ni Tuhan. Marhite na ibere hubanta kesehatan. Ibere hubanta homa ianan na madear, boi hita martumpu i rumah ni Bapa on, ai ma mamuji pasangaphon Tuhan ibani setiap hari Minggu. Hubanta haganupan, nasiam bapa pakon inang na maposo, nari Minggu domma itingtingkon, domma iwartahon tene. Ibani panorang sadari on ari na madear on, baenonta do pesta atau penggalangan dana untuk biaya operasional ni Gereja GKPS Cililitan untuk satahun. Harap do uhur nami, hita haganupan, hanami pimpinan majelis pakon PMJ, pakon ketua Pokja, panitia-panitia haganupan, domma sirsir marhorja untuk melayani hita haganupan jemaat Cililitan. Tapi anggo holan gogoh do pakon panorang, anggo lang adong biaya, lang boi mardalan kegiatan ganupan. Jadi halani ai do, ibaen hita sadari on penggalangan dana. Domma ijolom nasiam ganupan sonon? Haganupan domma dapotan? Songon na makin domma dapotan ganup? Pulpen ni domma dong? Nah, berarti holi lang adong be alasan lang manulis, pakon lang manjaha tene. Ya. Ibani rencananta ibani satahun on, banggal do siparekonta, holi patorang bendahara pakon pimpinan majelis. Tapi harap do uhur nami, ulang ibaen hita na dong sadari on. Berehon hita ma hubani Tuhan marhite banggal ni uhurta yang belum kita punya. Harap do uhurta, bulan on pakon bulan depan akan lebih baik terus. Bulan 2 domma dear, bulan 3 makin dear, bulan 4 makin dear, bulan 5 makin dear, makin dear ma das bani Desember. Sehat-sehat hita tene. Janah satonggo do hita, aha pe rencananta, anggo ma sehat-sehat hita haganupan, boi mangkorja. Jadi ingkon pengharapan do hita, marhite aha pe gigetanta, atap na martiga-tiga, atap na supir, Gojek, pegawai, pengusaha, ingkon sadar pengharapanta bahwa itu adalah dari Tuhan. Hak Tuhan do ganupan ai. Sarupa do holi pambere ni Tuhan hubani parojek, sonai hubani pengusaha, tong do rejeki hubani Tuhan ai. Jadi halani ai do, holi ituliskon hita ijon lang boi mambere tunai da. Jadi holi anggo tarboto holi adong ijon ni uang tunai, itu akan dihukum Tuhan. Halani ma ibaen ijon, lang boi tunai. Ha, lang hanai manghukum, Tuhan do. Ha? Age tamu, ituliskon goran ni holi, holi patorang parhangirta. Jadi on janji iman do, lang janji hubani PMJ, lang hu janji hu Pokja, janji hubani Tuhan. Tene. Jadi harap do uhur nami, hubani hita na hadir ijon, dengan iman percaya, porsaya do hita. Hak Tuhan do haganupan. Anggo ibere Tuhan do banta kesehatan, aha holan tonggohku bani Tuhan, anggo pala ibaen Tuhan bakku satahun on gelar lang boritan au, berarti lang adong pengeluaranku untuk martambar. Kan ai do. Anggo pala boritan, Age adong janji bani iba diri, lang boi tarbiar ai. Ai do satonggo hita, sehat-sehat hita ganupan. Dao humbani na borit. Horjanta pe pasu-pasu Tuhan. Parkatering pe bahat langgananni. Sonai homa partiga-tiga, laris-laris tiga-tigani. Pargojek pe bahat penumpangni. Kan sonai do, na maposo pe dear-dear horjani. Pengusaha pe bahat orderni. Jadi anggo ma bahat sonai bere tuak banta ganupan, bahat ma bere hita. Halani han Tuhan do ganupan ai. Humbani Tuhan melalui hita, bere hita bani Tuhan. Ase ibotoh hita ganupan, jemaat Cililitan untuk dirita sandiri pe kadang-kadang lang cukup. Anggo ipardete hita nak laporan keuangan ni bendaharanta minus. Desember ai minus. Jadi naha hita mambere hubani hasoman, sedangkan kita sandiri lang tarbere hita dope. Tapi porsaya do hanami. Taridah ma holi buah ni haporsayaonta na manggoluh tek na lang marhite pambahenanta tene. Jadi ada pengharapan nami, jangan berikan yang ada hari ini. Bere hita ma hubani pengharapan haporsayaon hubani Tuhan, bahwa Tuhan akan memberikan yang terbaik. Maningon porsaya do hita mambahen na madear, marsibere-bere na madear hubani Tuhan, marhite pelayanan tidak pernah dipermalukan Tuhan. Lang ipadear Tuhan hita. Tulisan nasiam ma iji banggal-banggal. Pasti do tercapai ai. Pasti do ihasomani Tuhan. Arah hasoman Tuhan kan pasti do dapotan, lang nunga kalah hita marhasoman Tuhan. Jadi ni songon hita maka mansahapkon Tuhan do, lang mansahapkon na legan-legan. Mansahapkon kuasa ni Tuhan. Tuhan pencipta langit dan bumi dan segala isinya. Jadi bere hita ma holi tuliskon hita, holi tiap bulan mancicil hita. Ulang tong sekaligus. Tiap bulan sai adong mardalan holi bendahara pe sai adong tulisonni ge tiap bulan ge, na son ma na masuk, na son ma na masuk tiap bulan. Anggo kira-kira holi baru 35 bayar domma lobi, tambai homa ulakkon. Tek na ibaen ma holi 10 juta. Hape tor adong rezeki. Tor ibere 10 juta. Berarti malunas kan? Ibere songon ulakkon, lang panuhu ai. Alani humbani Tuhan do. Maningon porsaya do hita, banggal ibaen hita humbani Tuhan, pasti kita diberikan berkat tene. Jadi nami pembuka ban nami, ase ondos ma hubani bendahar holi patorangkon naha keberadaan ni parritonta. Nai ma, terima kasih. Salom Bapa Inang na maposo haganupan, ijon ipadas hanami posisi keuangan ni GKPS Cililitan per 31 Desember 2025, janah rencana anggaran pelayanan bani tahun 2026 tahun on. Jadi Bapa Inang hita haganupan, realisasi penerimaan das hubani 31 Desember 2025, ai ma 1,757 miliar rupiah. Anggaranta bani tahun 2026 on, buei ni 2,3 miliar rupiah. Na humbani galangan ai ma poin 1 pakon poin 2, persembahan bulanan perpuluhan, songon ma galangan minggu partonggoan pakon hari besar Kristiani, na humbani galangan homa ai ma peruntukan resort pakon peruntukan kas umum sinode. Jadi banggal ni uhur na porlu ipatumpu hita ai ma poin 3, 4, 5 pakon 6, ai ma banggal ni uhur hu kuria, banggal ni uhur hu seksi kategorial pakon pokja, sonai homa anggo adong sumbangan bantuan pati-patian, pakon adong homa hasil usaha sewa gedung. Jadi total kebutuhan penerimanta bani tahun on ai ma 2,3 miliar. Selanjutni, Bang. On ai ma anggaran pemasukan seksi pakon pokja, humbani seksi sekolah minggu, na maposo, inang bapa, diakonia sosial pakon pokja-pokja, terutama ijon igaris bawahi hanami ai ma seksi sekolah minggu, 189 juta, halani bani tahun on adong pesparawi seksi sekolah minggu tene sa-GKPS. Jadi seksi sekolah minggu membutuhkan dana na banggal. Jadi total untuk seksi pokja ai ma 704 juta rupiah. Lanjut, Bang. On ma pengeluaran rutin pakon non rutin bani tahun 2026 on. Jadi poin 1 das hubani poin 10 tene, ai ma pengeluaran rutin, termasuk pemeliharaan inventaris, biaya konsumsi, biaya utilitas, biaya kesejahteraan, bantuan transport, kegiatan jemaat, ulang tahun kuria, Natal pakon Tahun Baru on rutin tahunan, sonai homa sinata hubani majelis jemaat na emeritus pakon kegiatan olop-olop resort tene. Janah adong homa non rutin, terlebih ma ai untuk pengadaan inventaris untuk multimedia. Jadi Bapa Inang, total pengeluaran rutin pakon non rutin on, on ma gabe siparayakonta ase haganupan program-program pelayanan Pokja, seksi kategorial, pakon kuriata boi mardalan ibagas na dear. Lang adong na lang mungkin i lobei ni Tuhan, martonggo hita ase boi mardalan haganupan horjanta. Ilanjutkon porhanger. Horas ma banta haganupan. Songon-songon wajah ni songon-songon beda wajah baru masuk, pakon ni beda wajah setelah penjelasan ni Pokja nokon ai. Bapa Inang, ronsi niombah nami na maposo, ronsi tamu nami sadari on na roh marminggu. Tarima kasih hubani nasiam, pori mulak poli hu Medan, boi do tong manyumbang sadari on sebanyak-banyakni. Tarima kasih hubanta haganupan. Bapa Inang pakon ni niombah nami, nokon ai Ketua Pokja sudah mengingatkan, pastikan sudah memiliki formulir janji iman. Pastikan da, ulang lobe itulis. Na dob manulis, lang pale gati. Artini anggo data-data ai do itulis, oke. Tapi anggo angka domma itulis, siap koli martonggo, boleh berubah ke lebih besar. Ea, ai na parlobei, na paduahon. Bapa Inang ronsi niombah nami na maposo. Bani statistik i ujung tahun GKPS Cililitan, jumlah jiwa ni GKPS 1016. Na 1016 on terdiri dari sekolah minggu, pemuda, orang tua, ai ma kategorialni. Bapa Inang, hita haganupan na marminggu pagi domma isimpankan nami formulir janji iman. Tapi lape ietong. Siap ai ibadah na paduahon on, paretongan nami sekitar 278 na roh on. Na sogot kurang lebih 60. 278 tambah 60, 330. 330 humbani 1016. Piga ratus nari lang roh ai? 670 kalak lang roh. Bapa Inang, hita haganupan, maningon das do on hubani na 1016 ai. Ai do da. Sonaha carani on? Holi setelah ipamasuk hita hu bagas on, horja ni Pokja dana ma ai, iklasifikasihon ma ai, sektor sada, sektor dua, sektor tolu, sampai onom. Ietong ma on. Baru ihurangkon jumlah anggota jemaat sektor sada, misalni 168. Na manaruhkon janji iman 23. Berarti sisani ai ipadas ma hubani pengurus sektor, maningon on dos on hubani jiwa yang belum hadir ai. Cukup jelas? Ai ma tahap pertama. Tahap kedua, na so boi cash itaruhkon hu lobei on. Tidak diterima uang cash. Tapi tuliskon ham ma bani formulir on, kira-kira na lang ope dapot ham duit, tapi tuliskon ham bani janji iman on. Minta kepada Tuhan, maka tingkap-tingkap sorga akan dibukakan. Amin. Ai ma janji imanta da, halani ai hita haganupan. Poranger, au kan sekolah minggu pe niombahku dua. Naha do mambaen janji iman au? Carani sonon. Sadia jajan ibere ham hubani niombah ai? Misalni, katakan 10.000 sadari. Ididik ma niombah on menyisihkan sekitar 1.000 lah sadari. Nokkan 10.000 bere ham. Borungku, simpan 1.000. Untuk apa ini, Mak? Untuk janji imanmu, untuk biaya gereja kita. Oh, gitu ya, Mak? Iya. Simpan. 300 sekolah minggu i kuria on, 1 tahun berapa hari? 365. Nakonai tabungan ni 1.000 sadari. Berarti satu orang memiliki tabungan 365.000 kali 300 orang. Dumang bahat ai kan? Ai ma contoh ni. Halani ra do sonai sukun-sukunmu, domma hubaca sukun-sukunmu ai. Da. Apalagi na maposo. Domma mangisop ia, sisihkan na dari uang rokokmu. Apalagi inang, ra do marjajan ia. Atau ham ma, inang, ulang marjajan ham, tolu hali lah saminggu. Dan seterusni, bapa pe sonai. Inang mangkatahon, bapa, hurangi ham ma rokokmu in. Biasani sabungkus Sampoerna Mild sadari, berarti saminggu pitu bungkus. Tolu bungkus ma be ham saminggu. On ma itabung. Sonai ma carani, bapa inang. Anggo ididah hita nakonai kebutuhanta 2,3 miliar. Bagi 1.016. Rata-rata dassa hita ai berjumlah 2 juta satahun. 2 juta satahun. Ai ma rata-ratani. Halani ai hita haganupan, dapot hita 2 miliar 300, lang adong be iuran-iuran i kuria on. Sonari iuran, mari kita cek satu persatu. Iuran ni na maposo, sadia sabulan? Na maposo, berapa iuranmu 1 bulan? 10.000 kali setahun. 120.000. Inang, sadia iuran nasiam satahun? 150.000. Bapa, 180.000. Sektor-sektor, ada nggak iuran? Berapa sebulan? Katakanlah 110.000, berarti 120.000 satahun. Diakoni sosial, sadia diakoni sosialta? 200.000 satahun. Anggo ipatumpu on, bapa inang, tumpuni on sekeluarga 740.000 ma on. 740.000 satangga. Ada unsur sekolah minggu, pemuda, inang, bapa, pakon sektor. Halani ai hita haganupan, marpesta inang tanggal 8 Maret, lang be patumpuon duit hita ijai. On ma haganup. Da? Marpesta sikolah minggu bulan 6, on ma haganup. Marpesta pemuda bulan Agustus, on ma ganup. Marpesta bapa bulan 11, on ma ganup. Bapa inang hita haganupan, diakoni sosial pe lang be mambere hita. Halani ai hita haganupan, da, ase pala-pala hita dapot hita sadari on 2 miliar 300 ribu rupiah. Bapa inang hita haganupan. Naha anggotamu roh hujon. Lang itarima nokon ai cash. Dong do ijon nomor rekening. Kan nai do? Nomor rekening ni kuria on dong do ijon. Boi do itransfer age i huta pe ia. Halani ai hita haganupan, on holi setelah iisi lipat nasiam ma lipat dua, siap ai lipat use sonon, sonon ma holi jadini, iboan ma hu lobei on. Lang adong duit cash. Siap ai holi on ipatumpu tim Pokja ma on, siap ai irekap ma holi on, ibaen ma use sertifikat ucapan terima kasih, janji imanmu ituliskon ma ijai, ipadas ma use on hubamu. Tapi lang be formulir on da, formulir na lain ma holi use, ibaen ma sertifikat ni jumlah janji imanmu holi, ai ma cicil ham selama 1 tahun, tapi elek-elek nami lunas ma namin i akhir November 2026. Ase boi holi bani akhir tahun ietong hita ma ai. Nah, halani ai hita haganupan. Da, bapa inang, na jelas nokon ai sekitar 600 sekian puluh olang lape marminggu. Maningon konsisten do hita padaskon on holi bani kegiatan-kegiatan partonggoan, ibere ma ai holi hubani keluarga. Sadari on, hita marsinode jemaat, ibagi ma holi kartu keluarga GKPS. Na dob lengkap datani hun sektor-sektor, ibagi ma kartu GKPS hubanta. Jadi domma dong holi data nami. Misalni contoh, Sintua Simon Silalahi, taridah ma ijon, piga niombah, bapa pakon inang, opat. Opat ma. Nah, contoh kedua, Sintua Resti boru Damanik, piga niombah ijai, sada, tambah ma inang ai, berarti dua ma hunjai. Anggo salak sidea marminggu sadari on, tanggung jawabni ma padaskon sada nari hubani niombah. Nai ma carani baen hita, ase boi hita ris, nokon ai ihatahon ketua Pokja, da, hita do na mambahen sonaha jenges ni pelayananta i tongah-tongah ni kuria on. Anggo lang adong dana, age program aha ibaen hita, lang mardalan ai, kan nai do. Halani ai mendukung dana on, ganup do hita. Ganup do hita. Nah, nokon ai anggo ibagihon hita in, kurang lobih 2 juta ma hita per kepala. Na 2 juta on, pala-palai hita ma cicil hita on bani na sataun dengan cara-cara na dob ihatahon ni ketua Pokja nokon ai, aha pe usahanta, tonggohon hita hubani Tuhan. Ai ma sosialisasi nami hubanta haganupan, porsaya do hanami. I sektor-sektor holi, pengurus sektor, padas nasiam ma songon hata na ijon. Nah, sonai ma caranta laho mangayaki jumlah 2,3 M. Kebutuhanta na real sada koma piga in, anggo in kebutuhanta in yang tidak boleh tidak harus kita dapat. Sonai ma sosialisasi na ipadaskon nami hubanta haganupan, pepatah mangkatahon sonon. Ikan teri, ikan pari. Makin memberi, makin diberkati. Horas. Ondos ma use hubani parbasa doding. Terima kasih bani PMJ pakon Pokja Dana. Sonari tangaronta persembahan pujian na ipadas tim Kantoria. Iya. Siapakah aku ini, Tuhan? hubanta haganupan, ibagas na laho manuliskon janji iman, domu hubani kebutuhan pelayanan, nini hata ni Tuhan pasingatkon hita, boan hanima ma galangan, persepuluhan, hu rumah parartaan, ase dong bohal i rumahku. Dob ai nini Tuhan, lajou hanima ma Ahu, nini Jahowa Zebaot, atap na so buaonku do bannima jendela ni langit, laho manguseihon bannima pasu-pasu na marlobih-lobih. Ibagas haporsayaon sisonai ma hita martonggo, mangindo torang ni paruhuronna humbani Tuhan, laho ambil bagian bani pelayanan age marhiteihon ni dukungan dana. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami na gok kuasa, na dob mamasu-masu hanami bani ganup pardalanan ni goluh nami. Tuhan, bani panorang on, haganupan hanami pagori ni kuriamu GKPS Cililitan on, ronsi haganupan na hadir bani panorang on, ipaunduk hanami uhur pakon pikiran nami, martarima kasih bani ganup holong idop ni uhur ronsi pasu-pasumu, bahkan na mambere hagoluhan hubennami das hubani panorang on. Anggo ibilang-bilangi hanami pasu-pasumu, pangkasomanmu bani pardalanan ni goluh nami, ise ma hanami on Tuhan, ase ijagai Ham, iramoti Ham, ipasu-pasu Ham pardalanan ni goluh nami. Lang adong hanami na talup, tapi pitah halani holong pakon idop ni uhurmu do na mangkasomani, na manramoti, mamasu-masu hanami on. Anggo bani panorang on Tuhan, domma ipatorang, ipatangkas hubennami kebutuhan pelayanan i tongah-tongah ni kuriamu. Halani idingat hanami do Tuhan, haganupan pambahenanmu na madear hubennami. Idingat hanami do pasu-pasumu hubennami. Ajari Ham ma hanami laho mambagihon pasu-pasu na dob bineremu pakon na sihol bereonmu ope hubennami, ase na dong humbennami on ibagihon hanami bani horja pangidangion, manupaki horja pelayanan i tongah-tongah ni kuriamu. Porsaya do hanami, haganupan in na adong humbamu do, janah mulak bani hasangapon hamuliaon bani goranmu. Porsaya hanami, lambin igoki ipasu-pasu Ham do homa hanami, ase berkecukupan bahkan melimpah bani pardalanan ni goluh nami hunjon hujanan. Halani ai Tuhan, ituliskon hanami ma na boi ibaen nami janji iman nami, ajari Ham ma hanami mambaen na terbaik na laho mandukung horja pelayanan, age bani materi na mardomuan hubani kebutuhan pelayanan ni kuriamu. Idalankon hanami ma on ibagas na mangkawah hu lobei-lobeimu, mangkaporsayai gok holong janah gok pasu-pasu do Ham, laho mancukupkon na porlu bani goluh nami. Tarima kasih Bapa, ibagas Jesus Kristus, na mamasu-masu hanami, bahkan na manuntun goluh nami, roh hanami marsombah. Amen. Dear hubanta haganupan kuria ni Tuhanta, sanggah bere banta kesempatan ambil bagian bani pelayanan marhite dukungan dana materi, sonari ma panorangni hita manuliskon ai. formulir, Bapak Inang boleh bernyanyi bersama. Bagaimana kita merasakan besar kasih Tuhan kepada kita. Boleh kita bernyanyi. Seluruh hidupku di atas mesbah-Mu, segalanya yang kumiliki, semuanya daripada-Mu, kan kubawa persembahanku yang terbaik hanya bagi-Mu. Segalanya yang kumiliki, semuanya daripada-Mu, kan kubawa persembahanku yang terbaik hanya bagi-Mu. Tidak dengan tangan yang hampa ku datang ke hadirat-Mu, menyatakan rasa syukurku atas segala berkat-Mu. Tidak dengan tangan yang hampa ku sujud menyembah-Mu. Persembahkan seluruh hidupku di atas mesbah-Mu. Segalanya yang kumiliki, semuanya dari Shalom ma banta haganupan. Penegasan warta jemaat na masa pakon sipamasaon sadari on Minggu tanggal 22 Februari tahun 2026. Na parlobei, barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Bapa Maruli Saragi Sitio, ai ma ompung ni Firil Sitio Doli, usia 88 tahun, ai ma bapa simatua ni calon syamas Sondang Heliani Purba i Pematang Siantar, bani tanggal 21 Februari 2026. Mulak do keluarga ai, ase tonggohon hita, ase margogoh keluarga ai, janah podah tarapoh keluarga ai. Na paduahon, tingting sihol marhajabuan paduahon. Tingting paduahon sihol marhajabuan. Domma terlaksana parpadanan sihol marhajabuan niombah ni kuria in. Ai ma na margoran Yostin Raevaldo Pratama Saragih SM. Niombah ni Bapak Radiapoh Saragih, tinubuhkon ni Inang Sintua Epa Purba, ai ma humbani sektor 5. Pakon tunangan ni Tri Fani Debora Purba SP. Niombah ni Bapak Sintua Rimson Purba, tinubuhkon ni Inang Linda Saragih hun GKPS Nagori Resort Haranggaol. Bani hari Sabtu tanggal 14 Februari 2026 i gereja town. Janah ibadah pamasu-masuan ari tanggal Kamis 19 2026 jam 10 i GKPS Raya Kota, ase tonggohon hita. Seterusni pandidion na mapansing. Sihol iadongkon do pandidion na mapansing bani niombah ni kuria in. Ai ma Caleb Kristelsen Purba, niombah ni Bapak Frensen Sidagambir Purba. Inang Elita Yuniarti Saragih, humbani sektor 3. Bani hari Minggu tanggal 1 Maret 2026. Ase hubani keluarga boi ma mengkoordinasi pakon Pokja Doa, konseling pakon pastoral. Seterusni sadari on domma ilantik pengurus seksi na maposo GKPS Resort Cililitan untuk masa pelayanan tahun 2026 das hubani 2029. Ibasa nami ketua Reinhard Joshua Purba Cililitan, wakil ketua John Ricky Rienaldo Sinaga Cipayung, sekretaris Keren Sonria Deborah Pardede Cipayung, wakil sekretaris Andrew Mauricio Saragih Lubang Buaya, bendahara Melva Evita Turnip Cililitan, anggota Tresi Sari Ulina Simarmata Cililitan. Ase tonggohon hita pengurus na maposo on, ase margogoh bani pelayanan ni. Satorusni humbani sinode jemaat. Sihol adongkonon do sinode jemaat ai ma ari Minggu 22 Februari 2026, siluk honsi kaluar ibadah Minggu siang, GKPS Cililitan lantai 2. Agenda ai ma parlobei laporan pertanggungjawaban tahun 2025 dan lain-lain. Terusni pesta dana huria. Songon na dob manjadi kesepakatanta bani rapat majelis pakon sinode jemaat na salpu, sadari on pesta dana huria do hita mangisi kas kuria untuk pelayanan tahun 2026, ase malas uhur ma torsa horjanta ai. Terusni sermon hadomuan. Ai ma parjuma partonggoan parjumatanganan. Sermon hadomuan khusus partonggoan parjumatanganan ai ma ari Rabu tanggal 25 Februari 2026 jam 19 WIB atau jam 7 malam, bertempat GKPS Cililitan. Bahan tata ibadah partonggoan parjumatanganan. Tata ibadah partonggoan parjumatanganan on domma ibagihon bani majelis ase iparlajari mempermudah diskusi sermon ai. Selanjutni Pesparawi Sekolah Minggu. Pesparawi Sekolah Minggu iadongkon bani hari tanggal Sabtu Minggu 4 sampai 5 Juli 2026. Kegiatan paduan suara, vokal grup, ampa Bible storytelling. Bahan paduan suara domma ikirim bani guru pakon pengurus seksi sekolah minggu. Satorusni seksi kategorial na maposo. Partonggoan na maposo Distrik 7. Akan dilaksanakan partonggoan na maposo se-Distrik 7 pada hari tanggal Minggu 22 2026 jam 15 atau jam 3 sore sampai selesai. Bertempat GKPS Cikoko, Resort Cikoko. Titik kumpul BKN, diharapkan na maposo sudah berada di titik kumpul pada jam 14 atau jam 2. Sonai ma tingting na masa pakon sipamasaon, ase martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Ham ale Bapa na marhabangsa i nagori atas, marhitei Tuhan Jesus Kristus, itandai hanami Ham, panorang on roh do hanami ale Tuhan, mangkatahon tarima kasih nami, ipatumpu Ham do hanami humbani rumah nami, tempat nami marsada-sada, domma mamuji marhitei lagu puji-pujian, na boi pamegahkon uhur pakon pikiran nami. Sonai homa Tuhan, ibagas haganup kegiatan nami on, tongtong do mangindo hanami hu Bamu, ase pagogoi Ham hanami haganup huriaMu. Tarlobih hubani kegiatan-kegiatan na adong i GKPS Cililitan atau pe resort, termasuk ma seksi-seksi. Terkhusus sadari on Bapa, buei hanami do penggalangan dana untuk kebutuhan operasional GKPS Cililitan tahun 2026. Atik dong jemaat nami na maruntol ale Tuhan menyangkut pengumpulan dana. Porsaya do hanami, bastu do Ham bani kekuatan, janah iman na dob tertanam bani diri nami, boi do mangatasi haganupan. Tingki ijia bani Israel lang sanggup manlopusi, halani iayak-ayak, ipardakdak tentara ni Masir. Tapi melalui kuasa ni gogohMu marhitei si Musa, lewat sidea na masih ale Tuhan. Janah porsaya do hanami, hanami jemaatMu Cililitan on, atik dong na maruntol ibagas keuangan, halani parnaboritan, atap halani aha pe ale Tuhan. Gati do lang dapot pusu-pusu nami, bahkan gati do hanami lang idadap hanami ise sidea, tapi porsaya do hanami ibagas tonggo on, ase margogoh ma Ham, bastu ma Ham, sonai ma hanami, ase boi ilewati hanami aha na situliskon nami baru ai pe ale Tuhan. Porsaya do hanami Tuhan, berbagai cara ibaen Tuhan lam mandapotkon in i tongah-tongah keluarga nami. In ma iman haporsayaon nami ale Tuhan, ase ibagas horja nami on sadari on halani iman pakon malas ni uhur na boi ganup torsa pardalanan ni kegiatan ni i gareja nami on. Sonai homa ale Tuhan, hubani seksi na maposo na baru ilantik. Bere Ham hikmat bani sidea, ase tongon mamboan goran na jenges tarlobih i tongah-tongah ni GKPS. Porsaya do hanami Tuhan, dengan kekuatan iman dan pelayanan ni pemuda nami on, ase terkenal ma tongon GKPS ulang lobei i dunia Indonesia on. In ma harapan nami ale Tuhan, ase marhikmat ma sidea marhitei pasu-pasu parbinetohan bani sidea. Porsaya do hanami Tuhan, sidea do haduan na memimpin GKPS on, ase golgol tonggohon hanami na maposo on ase mamasu-masu ma Ham. Sonai homa Tuhan kegiatan seksi-seksi ganupan in ipadas hanami hu Bamu. Bagai tantangan ni sidea, termasuk pokja-pokja. Tarik ulur kepentingan, tarik ulur pambotoh, bahkan tarik ulur masukan positif negatif. Tapi porsaya do hanami Tuhan, haganupan in maningon idalani hanami demi proses kebaikan, bahkan proses na boi saling menerima hanami halani dasar iman. In ma tonggo nami ale Tuhan, holi pe marsinode do jemaat-Mu ase pargogohi Ham hanami haganupan, ase ulang halani kepentingan parduniaon tadingkon hanami in. Tapi sipata ai ma Tuhan mambaen lemah hanami, tapi porsaya do hanami panorang on roh do Tonduy-Mu na mapansing patorsahon in, ase ganup ma huria-Mu marsinode. Ase bahat masukan, bahkan cara berpikir na lebih torsa. In ma pangarapan nami ale Tuhan, janah sidea pe ma pimpinan marpasu-pasu Ham. Porsaya do hanami ale Tuhan, seng na urah mamimpin. Jangankan jemaat, mamimpin rumah tangga pe sipata lolei do hanami. Tapi margogoh do sidea Tuhan marhitei kuasa-Mu. Halani sidea do kuasa-Mu na boi patorsahon kegiatan ni gareja nami. Tongkin nai tangaron nami ma hata ambilan na ipadas pendeta nami ale Tuhan. Parlobei ma buka Ham uhur pakon pikiran nami marhitei Tonduy Na Mapansing. Ase roh hanami janah itarjalo hanami hata-Mu in na boi patorsahon manondangi pargoluhan nami. In ma arapan nami ale Tuhan, janah Bapa Pendeta nami pe bere Ham Tonduy Na Pansing, ase hata na luar humbani Bapa Pendeta on na boi menggugah semangat, bahkan mamboi cakrawala pardianon nami tentang iman, tentang haporsayaon na humbamu. On ma tonggo nami na hurang sempurna ale Tuhan, jalo Ham ma on ibagas Kristus Jesus hanami martonggo. Amin. Nasiam bapa, nasiam inang, pakon haganup na maposo, paima itangar hita ambilan na ipadas Bapa Pendeta Rudiaman Saragih, mandoding ma hita, Na ijon do ahu Tuhanku, na manombah humbamu. Hubani Haleluya nomor 11, bait 1, 3 pakon 5. Ipaunduk hanami uhur pakon pikiran nami hu Bamu Tuhan. Marsombah hu lobei-lobei-Mu. Sihol uhur nami laho manangihon hata hagoluhan na humbamu, na manguatkon uhur pakon pikiran nami bani pardalanan parjuangan ni goluh na romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Parsahapkon Ham ma hanami. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam, ibagas Jesus Tuhanta in. Amen. Shalom ma banta haganupan. Kuria ni Tuhanta, bani na masuk hita bani Minggu Invocavit, bani topik Dohor do Tuhan in bani na mandilosi. Jaloon hita ma hata ni Tuhan perenungan hubanta, ai ma na tarsurat humbani Tangis-tangis bani bindu 3 ayat 49 das hubani ayat 57. Dear ibason nami, ase riap ma hita mamparimbagaskon. Seng marna mangadi iluhku mabaor, seng marna soh. Paima manatap anjaha mangkawah Jahowa hun surga. Matangku mambahen pusok ni uhurhu, halani pangahapan ni haganupan ni boru ni hutangku. Hona ayak-ayak do ahu songon manuk-manuk, ibahen munsuhku seng marhala. Manggoluh do ahu, iunjomkon hu bagas godung, anjaha ipargijik ahu bani batu. Isalpui bah do ulungku, gabe huhatahon, magou ma ahu. Dilo-dilo do ahu bani goran-Mu, Ham Jahowa, humbani parbagasan ni godung ai. Itangihon Ham do sorangku, ulang ma tutup Ham pinggol-Mu dompak dilo-dilongku ampa elek-elekku. Roh do Ham hun dohor sagala na dilo-dilo ahu Bamu. Nimu ulang mabiar. Amen. Ai ma das ni hata ni Tuhan hubanta haganupan bani panorang sadari on. Na parlobei, selamat ma hubani nasiam, hubani na maposo GKPS Resort Cililitan na baru ilantik bani panorang on. Anggo idah hanami humbani na maposo on, humbani sidea, humbani tolu kuria, sidea na aktif i kuria ni bei, ai ma na maposo, na maposo na hebat, na kreatif. Janah pangarapan nami bahwa tahun 2026, 2029, bani kepengurusan na maposo on akan membuat haganupan na maposota i tongah-tongah ni kuria on bangkit, menjadi na maposo na hebat ibagas goran ni Tuhan. Janah age sihol subuton nami, alani malas ni uhurhu, gabe sihol subuton nami sonon. Masa mudamu, masa yang terindah, masa Tuhan memanggilmu. Bahen malas mudamu on ma. Ulang sanggah bahasa sisa-sisa iberehkon hubani Tuhan. Ya. Berikan yang terbaik, sanggah semangat, sanggah margogoh, sanggah kuat, berikan terbaik untuk Tuhan. Amin. Dos ge songon nakna hita sanggah laho mambere nakna ai banggal ni uhurta i, jangan, berikan yang terbaik untuk kemuliaan Tuhan. Anggo ni Bapa Borhengerta nakna ai sanggah roh hita hu lobei on haganupan mangondoskon ni Bapa Borhengerta 500 juta, 500 juta. Lebih moli sajo sonon ni. Amin. Tarcukupi haganupan horja pelayanan i tongah-tongah ni kuriata. Malas uhur. Ulang adong na pusokon uhur bani panorang sonari on. Anggo mambere marbere. Banta ganupan kuria ni Tuhanta, anggo ihubungkon nami on pakon teks ni ambilanta, hita masuk bani Minggu Invocavit. Ai ma Minggu masa-masa Prapaskah. Minggu masa-masa pardingatan bani sitaronon ni Tuhanta Jesus Kristus. Halani teks ni ambilanta ibuat ai ma humbani kitab Tangis-tangis. Ya. Atap bani domma pagi, tapi modom do lalap inang on. Biasani girah do ia puho, nini. Martangis-tangis. Memang kurang pintar do manodingkon ai tene. Ho diparlajari pe use. Lang na sonai teks ni ambilanta on, ya. Memang na martangis-tangis ai porlu do, mamuhoi marlajar homa martangis-tangis. Tapi kan bagian humbani budaya do ai, ya. Lang homa teks ni ambilanta on humbani Tangis-tangis, ai ma cara na ipake orang tertentu na pataridahkon tangis ni songon air mata buaya. Oh, lang dong pala sonari ujung rajin ni. Ya, ipatangis-tangis bani ase tergerak uhur ni hasoman. Ase holong uhur ni soman. Anggo inang lang ra sonai be bapa tene. Anggo niombah, ra do sonai ipatangis-tangis bani ase uhur ni orang tua ni. Lang adong be jaman sonari on tene. Langsung main tembak do, on na porlu bakku bapa, on na porlu inang. Oke. Na sisobuton nami sonari banta haganupan bahwa kitab Tangis-tangis on, kitab ratapan on sedo sisonai ai, lang. Tapi kitab Tangis-tangis on atap kitab ratapan on ai ma berisi pergumulan na sangat mendalam tumang humbani si Jeremia. Domma ipasingat umat ai ase bertobat kembali kepada Tuhan, ipasingat, ipasingat, ternyata tidak mau berubah. Tangis Jeremia memikirkan umat yang tidak mau berubah. Dia menderita tumang pangahapni. Dia ingin ase umat ai, ai ma umat na berubah menjadi lambin roh dearni, lambin roh jengesni, hidup pada jalan Tuhan, pada jalan yang benar, pada jalan yang terberkati dalam nama Tuhan. Tapi haganupan umat marsiboban dalanni bei, menjauhkan diri dari apa yang dikehendaki oleh Tuhan, marsiboban uhurni bei, ipasingat, ipasingat, tidak berubah homa bani pardalanan ni goluhni. Mungkin dia berpikir, aha ma sibahenonku ase lambin roh dearni kuria on. On ma ra na gabe pergumulan ni humbani parhorja ni kuria. Apa yang harus kulakukan sehingga umat ini boleh semakin mengalami sukacita, damai sejahtera dalam perjalanan kehidupanni? Mungkin domma itonggohon marulak-ulak, itonggohon terus-menerus, tetapi umat tidak berubah. Ini gambaran humbani rasa simpati pakon rasa empati na humbani Jeremia marhiteihon ni keadaan umat yang sangat menderita. Halani anggo ibasa hita ni bani ayat 49, ipungkah perenungan tutup kataon sinon ayat 49. Seng marnamangadi iluhku mabaor, seng marnasoh. Air mataku terus-menerus bercucuran dengan tak henti-hentinya, nini Jeremia. Ai ma halani ia martonggo, marondos hubani Tuhan, torus ia meminta ase adong perubahan bani kehidupan umat. Ternyata umat tidak berubah. Dan akhirnya yang terjadi adalah Jerusalem dihancurkan. Terjadi ma pembuangan hu Babel. Na paling mambahen ia pusok tumang uhurni ai ma bait suci na dong i Jerusalem na hebat, na luar biasa, na ipajongjong masa Raja Salomo ai, itu juga dihancurkan. Raja pakon umat terbuang di Babel. Umat merasakan kelaparan. Haganupan on mambahen pusok ni uhur na banggal tumang bani hadirion ni Jeremia. Dia bergumul, dia menderita, igambarkon noknai, seng marnamangadi ahu Tuhan. iluhku torus do mabaor halani pusok ni uhur na banggal on. Dia sadar bahwa ini adalah akibat dosa umat. Dia sadar ini adalah sebagai perbuatan umat dan Tuhan mengizinkan Babel mengalahkan Israel sebagai sebuah didikan Tuhan yang sangat keras hubani umat yang mengeraskan hati, yang umat tidak mau berubah, umat yang tidak mau mendengarkan suara Tuhan. Bani situasi sonai ai ma igambarkon Jeremia dengan sangat mendalam penderitaan ni ai, nini bani ayat 49, seng marmangadi iluhku Tuhan, air mataku tidak berhenti, penderitaanku secara emosional tidak berhenti, nini ayat 49 ai. Mase ma maningon sonon terjadi hubani umat on? Ini bani ayat 42, hona ayak-ayak do ahu Tuhan, iburu tanpa alasan, tanpa keadilan, iayak-ayak do ahu sebagai parhorjamu, sebagai juak-juakmu, iayak-ayak sidea do ahu. Bahkan nini ayat 53, iunopkon hubagas godung do ahu Tuhan. Mereka melemparkan aku ke lubang dan ditimpa dengan batu Tuhan. Janah na mandalankon ai, ai ma humbani Raja Sedekia. Sanggah ipasingat, anggo lang berubah nasiam, pasti akan terbuang holi haganupan. Raja justru marah, menangkap, membuang ia hubani lobang ai. Betapa menderita sebagai seorang hamba Tuhan. Bahkan nini bani ayat 54, isalpui bah do ulungku Tuhan. Air sampai membanjiri kepalaku Tuhan. Ia merasa tenggelam, ia merasa tidak bisa bernapas, ia merasa penderitaan na luar biasa. Gabe terakhir nini mangkatahon sonon, magou ma ahu Tuhan, binasalah aku Tuhan karena perbuatan umat ini. Wow. Penderitaan na luar biasa sebagai seorang umat na ia memberehkon dirini untuk Tuhan. Lape dong sampai sonon parsendetanta kan, ibagas na mangirikkon. Mungkin tongah-tongahta hadir do ma hita na selalu terpikir, Tuhan, sonaha ma ase lambin ro dear ni GKPS Cililitan on. Apa yang bisa kuperbuat Tuhan sehingga jemaat ini menjadi lebih baik, lebih sukacita. Aku Tuhan, ase haganupan merasahon kebersamaan na jenges. Saya yakin kita berpikir sisonai ai. Tapi lobih hunjai ope na ialami Jeremia bani teks nimbilanta on. Ia menderita luar biasa, jadi nini maknai ai, binasalah aku Tuhan, habislah aku karena perbuatan umat ini. Inilah penderitaan na luar biasa. Mungkin sebagian humbanta pe memiliki berbagai pergumulan penderitaan bani pardalanan ni goluh on. Mungkin penderitaan halani persoalan na borit, persoalan ekonomi, persoalan-persoalan bani kehidupan, persoalan mamikirhon niombah, juga persoalan-persoalan legan bani kehidupan ari lepas ari. Tapi na sinubuton nami, mari belajar humbani Jeremia. Dia patorangkon penderitaan, penderitaan, penderitaan. Tapi hal na jenges dia mengambil sebuah aksi iman, tidak berhenti bani penderitaan. Lang ipaturut sitaron ai terus menerus menguasai uhur pakon pikiranni. Lang ipaturut beban ai menguasai hadirionni terus menerus. Lang ia terus menangisi masalah, menangisi sitaron on, menangisi penderitaan, tidak. Dia tidak berhenti di situ. Tapi yang dilakukan ni ai ma, dia mengambil waktu berdiam di hadapan Tuhan. Dia berseru-seru, dilo-dilo hubani Tuhan Naibata. Nini ayat 55 ai, dilo-dilo do ahu Tuhan bani goranmu, yakin do ahu itangihon Ham do sorangku, yakin do ahu roh do Ham Tuhan sanggah dilo-dilo ahu. Kuria ni Tuhan hita haganupan, ungkapan ni Jeremia on ternyata sanggah ia menyadari, yang pertama, bahwa ini adalah akibat dari dosa umat. Na mardosa akan mengalami berbagai pergumulan uhurni. Tapi ia homa meyakini homa bahwa age pe sonai pardalanan ni goluh ni umat on, age pe menderita, harus terbuang, tapi ia menyadari homa bahwa Tuhan adalah Tuhan yang penuh dengan kasih. Tuhan ai ma paridop ni uhur banggal. Halani ai iangkat nini bani yakin ni ai bani bindu 3 ayat 22 nini mangkatahon sonon. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogod. Sekalipun umat Allah, umat yang berdosa, tapi Tuhan tidak berhenti hanya menghukum, tapi Tuhan juga mengasihi umat-Ni. Ai ma hal na jenges na ihatahon hubanta bani teks ni ambilanta bani panorang sadari on. Tuhan mau terus menerus menuntun, mengarahkon, ase haganupan kuria in lambin melihat pertolongan-pertolongan Tuhan bani pardalanan ni goluh on. Mambasa teks ni ambilanta on, nasiam bapa pakon inang, adong hal na sihol isobuthon nami hubanta lewat tangis-tangis ni Jeremia on. Marhite ungkapan na pertama sonon, look around. Lihatlah yang di sekitarmu. Coba ma tongon, dia kita ma tongon kiri kananta. Kira-kira sonaha ma paruhuron ni na i kiri kananta on sonari? Songon na pusok tumang homa uhurta ege. Tarima kasih, mau boi menyemangati hubani kiri kanan ni, idah halak ternyata domma lambin semangat ia. Humbani tangis-tangis on, na pertama, mari kita lihat yang di sekitar kita. Jangan-jangan na i sekitarta pe bahat do na sedang bergumul, na sedang marsitaronon, na sedang berbeban. Mungkin kita dibutuhkan humbani na i sekitarta. Lang boi hita marsibere-bere, tapi kita juga bisa membawa dia di dalam doa. Lang boi sesuatu na boi bagihononta hubani, kita bisa membawa dia kepada Tuhan di dalam doa. Tapi sonaha pe situasi keadaan, biarlah kehadiran kita gabe berkat. Songon si Jeremia ai. Age pe umat noknai marsitaronon berbeban, janah marhiteihon ni ai dihut ia marsitaronon, tapi dia tidak berhenti bani sitaronon ai. Ia mangarahkon dirini, mangarahkon umat ai ase dilo-dilo bani goran ni Tuhan. Maka porsaya idilo Tuhan ia, janah sanga panorang ai Tuhan akan memberikan jawaban na terindah. Yang kedua, mari kita lihat kepada diri kita sendiri. Mari kita lihat situasita bani panorang on. Mungkin do homa hita secara jujur kita bisa melihat bahwa mungkin au, ham pe sedang berada bani lobang masalah do bani panorang sonari. Mungkin lobang masalah keuangan, atau kekecewaan bani pardalanan ni goluh on. Atau mungkin juga kita dalam lobang masalah dosa. Hari ini, akuilah keadaan kita i lobei-lobei ni Tuhan Naibata. Jangan pura-pura hebat. Tapi ambil waktu sejenak, diam di hadapan Tuhan, akui, Tuhan, bani panorang on, memang aku sedang dalam lobang kesulitan dalam keuangan, kesulitan persoalan kehidupan, kesulitan persoalan niombah, atau mungkin dalam lobang dosa. Akui di hadapan Tuhan. Itu lebih baik daripada marpura-pura di hadapan Tuhan. Janah humbani situasi sonai ai ma hita berseru dilo-dilo hubani Tuhan. Tuhan, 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 gabe? Gabe Tuhan do tong. Ulang gabe hantu. Gabe Tuhan. Ase dilo ma Tuhan in ibagas haporsayaon, halani nini topikta mangkatahon dohor do Tuhan in bani na mandilosi. Dohor do. Lebih baik dilo-dilo hubani Tuhan daripada menangisi masalah, marungut-ungut bani pardalanan ni goluh on. Mase maningon sonon pardalanan goluhku Tuhan, mase maningon sonon pardalanan ni goluh ni keluargaku, mase maningon sonon, ambit ma namin sonon, ambit namin sonon, daripada sonai. Lebih baik mandilo goran ni Tuhan in. Berseru kepada Tuhan. Tuhan mendengarkan setiap doa kita. Jenges tumang ni dodingta, bila kau rasa gelisah di hatimu, Bila kau rasa gelisah. Na mandodingkon on na diut marasahon ma gelah. Bila kelam kabut tak menentu hidupmu, ingat masih ada seorang penolong bagimu. Yesus tak pernah jauh darimu. Na merasa tongon menderita, berseru memanggil nama Tuhan. Berseru memanggil nama-Nya, berdoa, Dia akan segera mengakhiri dirimu. Percaya, Yesus tak jauh darimu. Dia hanya sejauh doa. Dilo-dilo ma bai Tuhan in. Dia hanya sejauh doa. Haporsayaon na toguh on ma jolom hita. Age pe sonaha banggalni na sedang ialami hita sonari sitarononta. Menangisi tidak akan menyelesaikan masalah. Tetapi mamboban ai, mangondoskon bai Tuhan, mangindo gogoh, kekuatan humbani Tuhan, itu akan memberikan hita torang ni paruhuran. Sekalipun masalah tidak selesai, tapi dong gogoh, kekuatan na baru na humbani Tuhan, na manguatkon hita melewati pardalanan ni goluh ai. Halani ai do nini Jeremia bani ayat 57 ai. Age pe sonai banggal ni sitarononni, sonai pergumulanni, penderitaanni, sampai hubani naknai ai dohor ia hubani hamatean, nini mangkatahon, ulang mabiar. Jangan takut, roh do Tuhan in laho mangurupi. Halani ai do sihatahon ni bani Invocavit ai. Diloonni do au, jadi balosonku ma ia, nini Tuhan in. Sanggah idilo hita, sanggah ihaporsayai hita, balosan ni Tuhan in do. Tuhan tahu menolong tepat waktu, dan Tuhan tidak pernah kehabisan cara laho manolong, laho mangurupi, laho manguatkon hita ase margogoh bani pardalanan ni goluh on. Nini Bibelta mangkatahon sonon. Parlajouan na somal do na tarjadi hubanta, lang anjai bahenonni lobih humbani na tarporsan hita. Ai sanggah masa ai, ijin do homa tangan Tuhan na gogoh manguatkon hita. Persoalanni adalah, ihaporsayai hita do, ididah hita do pertolongan ni Tuhan ai, irasahon hita do, boi do ai gabe sijoloman bani pardalanan ni goluhta untuk melangkah bani pardalanan ni goluh on. Jadi, kita tidak bisa melihat, tidak merasakan pertolongan-pertolongan Tuhan. Sekalipun tangan Tuhan domma roh laho manangkap hita, manguatkon hita, memberkati hita. Suatu kisah nini mangkatahon sonon si bapa inang. Sanggah mardalan borngin sada bapa. Sanggah mardalan ai golap haganupan. Ternyata tiba-tiba ia madabuh hubani jurang. Manjurus ma ia hubani jurang ai. Dia berusaha manangkap aha na boi sitangkapon, ase lang matei madabuh hu jurang ai. Dan akhirni dapotsi ma urat ni hayu. Ijolom gomos. Ijai ma ia gantung-gantung saborngin ai. Martonggo ma ia hubani Tuhan. Tuhan, jagai Ham au, ramoti Ham, sonon ma banggal ni sitarononku, salak au ma ijon, nini sambil tartangis martonggo hubani Tuhan. Torus manorus ia martonggo hubani Tuhan, gabe itangarni sora na humbani Tuhan in, ulang loja tu, ulang borat tu, paluah ma tanganmu. Marpingkir ia, anggo hupaluah tangankon, madabuh ma au hu jurang ai, mate ma au. Akhirni age pe domma ihatahon sora na humbani Tuhan, paluah ma tanganmu, ase ulang loja, ulang boratan, paluah ma tanganmin. Tapi ia marpikir secara logikani, anggo holi hupaluah tangankon, madabuh mate ma au. Akhirni jolom ma ia, boratan torus bani pardalanan ni goluhni na saborngin ai. Pagini, ketika matahari terbit, ididah ma dompak toruh. Ternyata sanggah ididah toruh, tading 2 meter nari das ma ia hu tanoh. Domma ihatahon sora na bani Tuhan ai, paluah ma tanganmu in, ase ulang loja, ase ulang boratan, lepaskan tanganmu, biar aku yang menuntunmu. Tapi tidak percaya kepada suara yang dari Tuhan na dob marhorja bani dirini. Halani loja boratan ma ia terus menanggung beban, menanggung pergumulanni, lang ra ia mangondoskon ai hubani Tuhan Naibata, gabe boratan ma das hubani ujung ni pardalanan ni goluhni. Jemaat Tuhan hita haganupan. Jeremia mangkatahon bai panorang sadari on. Dia menangisi keadaan. Bahkan ihatahon nakkunai ai, seng marna mangadi au manangisi keadaan on, situasi on, yang membuat aku sampai dekat kepada kematian. Dan memang benar, terbuang dihut do ia hu Jerusalem, merasakan penderitaan yang luar biasa. Tapi lang ipaturut sitaron ai terus menguasai ia. Dia menangisi masalah, benar. Dia tongon-tongon mengasam penderitaan na luar biasa, benar. Tapi dia tidak hanya berhenti di sana. Dia mengambil sikap iman na jelas. Dilo-dilo hubani Tuhan Naibata, meyakini itangihon Tuhan do, Tuhan mendengarkan dilo-diloni, Tuhan mendengarkan seruannya, dan dia yakin Tuhan akan memberikan jawaban yang terindah. Aku terima suaramu Tuhan, dan aku yakin pada suara kebenaran firman-Mu, dan berjalan dia ijai. Banta ganupan, tiap kita pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, memiliki beban, memiliki pergumulan bani pardalanan goluh. Berserulah kepada Tuhan. Dengarkan suara Tuhan yang menuntun hati dan pikiran kita pribadi lepas pribadi. Dengarkan suara Tuhan dan biarlah tangan Tuhan yang penuh dengan kuasa manuntun hita bani pardalanan ni goluh on. Idop ni uhur ni Jahowa lang anjai marpunsa mangkasomani, manramoti, memberkati goluhta on. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan, bani sonin banggal ni holong pakon idop ni uhurMu, na mangkasomani manramoti haganupan hanami pagori ni kuriaMu. Porsaya do hanami bani ganupan pardalanan perjuangan ni goluhnami, Tuhan akan selalu hadir menuntun memberkati hanami. Tuhan tahu memberikan terbaik dan Tuhan tidak pernah kehabisan cara laho manolong hanami haganupan. Tarima kasih Bamu Bapa. Bani panorang on secara khusus ibobohon nami hu bagas tangan idop ni uhurMu, hasoman nami, orang tua nami, na ibagas perawatan, pemulihan halani kesehatan ni sidea. Eleklek nami, hadir Ham malawat memulihkon kesehatan ni hasoman nami, orang tua nami on. Bapa Paber Simarmata, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Inang Sarmina Saragih, Bapa Suesdin Saragih, Bapa Broni Girsang, Inang Adelina Sirait, Bapa Darwin Munte, Sintua Emeritus D.A. Purba, Bapa Sintua Donro Purba, Inang Rosda Yanti Girsang, Sintua Emeritus Jahman Sijabat, Inang Aminah boru Sinaga, Bapa Josni Girsang, Inang Rosmida boru Purba, Inang Rosmawati boru Manalu, Bapa Ramli Sipayung, Inang Flora Sihotang, Inang Lesmina Purba, Inang Manti boru Manullang, Bapa Parisdo Damanik, holong ma Ham Bapa, lawat Ham, pulihkon Ham kesedaria, tambahkon Ham sukacita na baru bani pardalanan ni goluh ni sidea. Tarima kasih Bamu Bapa, age haganupan hanami na hadir bani panorang on, na sedang bergumul bani pardalanan ni goluh, na sedang merancang pardalanan goluh na lambin ro dearni, holong ma Ham. Hadir Ham, ase margogoh kuat hanami melewati pardalanan goluh dan meyakini bani pardalanan perjuangan ni goluh nami, Tuhan akan selalu hadir memberkati. On ma pangarapan tonggo nami hu Bamu Bapa, iondoskon hanami ganupan pangindoan pangarapan nami, ibagas Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah huben nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat humbani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Besar kasih-Mu, Engkau selalu hadir dalam setiap langkahku. Sungguh indah. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binereMu in. Ham Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Naibata na marmulia in. Martarima kasih do hanami bani hasirsirionMu marsitaronon, janah mandagei hahirion halani hajahaton nami. Sitaronon na iporsan Ham in ma na patuduhkon sonaha tongon hargani hanami jolma na tinompaMu in. Lang iharosuhkon Ham hanami magou ibagas gomgoman ni dosa pakon hamatean. Domma ipadaoh Ham sitaronon in hubennami, gabe jumpahan hanami bani haluahon ampa hagoluhan na sadokah ni dokahni. Urupi janah pargogohi Ham ma hanami mantaluhon dosa, janah ajari Ham hanami, ase lambin ibotoh hanami manggoluh ibagas harosuhMu, ase goluh nami gabe pasu-pasu i dunia on. Balosi Ham ma tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah medop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Ya, salom ma banta ganup. Jadi halani hita mangan, jadi mangan do parlobei hita baru marsinode jemaat. Jadi paima mangan hita. Ase ibuatkon Bapak Pendeta ma tonggo mangan. Dear pondul hita lobei tongkin. Ase pondul hita bani Bapa Sintua Resbai. Pondul hita. Martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Tuhan. Boi mardalan ibagas na dear rangkaian acara ibadah nami bani panorang sadari on. Ihaporsayai nami haganupan in halani pangkasomanion ronsi panramotionMu do hubennami. Tarpuji marsangap ma marulia goranMu. Tuhan, paima ilanjutkon nami use acara nami bani sinode jemaat, sihol hanami Tuhan laho manjalo gogoh na baru na humbaMu, marhitei manjalohon sipanganon sonai age siinumon na dob ipasirsir bennami. Pasu-pasu Ham, ase sanggah ijalo ipangan hanami, gabe gogoh kekuatan na baru bennami, mangkorjahon horja na madear na pasangapkon goranMu. Tarima kasih Bamu Bapa, ijalohon nami ma silayak-layakMu, sipanganon, siinumon in, ibagas uhur na martarima kasih hu Bamu. Ibagas Jesus hanami marsombah. Amen. Jadi hubanta, panorang manganta ai ma setengah jam. Jadi 12.30 holi, riap ma ulaki hita i lantai 2 untuk marsinode jemaat. Sonai ma, terima kasih. surga. Itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat saksikan kuasa-Nya, taklukkan badai yang bergelora. Haleluya. Ku mau bersorak hati, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya. Ku mau bersorak bagi-Mu, sukacita surga nyata penuhiku. Haleluya. Ku ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya. Ku mau bersorak bagi-Mu, sukacita surga nyata penuhiku. Sukacita surga nyata penuhiku. Sukacita surga nyata penuhiku.